Welcome to this uh, first part uh, of the lectures on software measurement. Software measurement is a way of uh, trying to assign quantitative values to parts of uh, the software development, either the process itself or uh, the software artifacts that are creating during the process. But let's start from the beginning. What is measurement? Well, measurement is a uh, according to this definition the process of empirical objective assignment of values to entities in order to characterize a specific attribute thereof so we have three key elements in this uh, definition one is the entities so we are trying to uh, describe entities uh, entities can be uh, physical entities uh, uh, abstract entities uh, or uh, more complex and not directly observable entities. A program, a file, uh, an activity of a process. These are possible entities. We are trying to characterize not the entities as an overall element, but one of its attributes. So, for instance, given a file, we want to uh, characterize its size. Measurement consists of identifying an entity, uh, looking at one of its attributes, and then, in an empirical and objective way, assign a value. Typically, the value is a number. So, for instance, for a source file, the size can be characterized in terms of uh, number of lines in the text, which is the measurement theory. it is uh, all uh, the uh, assertions uh, statement theories, is t ramse that can be used to uh, precisely define a measure in general when we talk about measure we have to uh, understand that uh, a measure can be more sophisticated more uh, detailed as we know better The phenomena that we are trying to measure. So, for instance, if you if you think about uh, the temperature of uh, liquid, uh, um, uh, 200 years uh, BC, uh, it was just a ranking hotter or cooler than. Uh, in the 1600, uh, uh, we had the first uh, uh, thermometer, but still, it was hotter than. Uh, no it was not a, a very specific uh, understanding of the uh, temperature phenomenon then we had uh, the fahrenheit scale had uh, the centigrade scale and then we have uh, the absolute zero the, the kelvin scale as the understanding of the, the temperature uh, improved in time people was able to define more uh, sophisticated and specific scales to measure the same uh, the same attribute so a measurement theory is a scientific basis to uh, define uh, formally uh, if what we are defining is an actual measure uh, how we can treat the measure what statement we can make uh, about that uh, measure what is a, a good scale to measure a given attribute and uh, what kind of statistical operation we can perform on this uh, measure uh, to aggregate them for instance uh, to compute uh, some central tendency or uh, some general uh, aggregation measure uh, modern uh, measurement theory is based on the foundation the theoretical foundation that has been laid down by Stevens in 1946, in one very important paper. So, when we talk about measurement, uh, measurement theory essentially focuses on the characterized aspect. So, uh, in general, uh, we want to be able to uh, represent a specific attribute in a formal way. So uh, in general when we talk about measurement uh, at least uh, in our um, uh, first understanding uh, we want to assign values that, that uh, must preserve any uh, understanding empirical understanding and empirical observation that we have of the entities So a good measurement is able to actually represent not only the attributes that we are trying to characterize but also uh, the relationship that there exist in uh, between uh, attributes of different entities in uh, the real uh, environment that we are trying to uh, characterize that we are trying to observe in general attributes are not meaningful by themselves they are meaningful uh, when we put them in a relationship to other So uh, it is important to think not only in terms of entities and their attributes but also in terms of relation system. So for instance if uh, uh Han Solo a character of uh, Star Wars uh, claimed uh, I just made the Kessel Run in 12 parsecs uh, we can receive this information uh, in different ways uh, and we can understand it only if we put this uh statement and specifically the measure that is 12 in relation to other so if we take the starship of han solo and we assign the measurement 12 uh, we do not know anything about the statement if we uh, put into correlation with other uh, measures so we take uh, another uh, empire starship and we uh, know that uh, for the same run i took 20 parsecs, then uh, we know that uh, that statement is meaningful and means that uh, it was a, a very quick run. So, we start from what is called an empirical relation system. In an empirical relation system, we have a set of entities and we have a relation that we can observe in the real world between uh, attributes of those entities so for instance if we take the attribute 8 of people uh, a possible relation is that uh, uh, one person is taller than another one so fred is taller than joe is a typical statement that we can make uh, based on this kind of uh, relation system In addition to the entities and the relationship between them, uh, we often might have an uh, um, operation that can be performed on the object. So, for instance, if we talk about eight of the people, we can uh, uh, sum the eight. In general, uh, when we start from an empirical regression system, the measurement is essentially a mapping that uh, takes an entity uh, in the empirical relation system and assign a measurement in what is called a formal relation system, typically uh, based on um, numbers. But uh, this mapping is typically uh, considered uh, significant only if uh, the relation that existed in uh, the real system the empirical system uh, are preserved in the relation system so for instance if uh, we have joe and fred where joe is taller than fred if we apply a mapping and so we assign to joe uh, to the eight of joe uh, the number 180 and to the eight of fred the number 172 uh, the Empirical uh, relation, Joe is taller than Fred, is mapped into a greater-than relationship that exists between their measures 180 and 172. This is called a representation condition. So, uh, a measurement mapping implies that all uh, the empirical relationship that we are interested in, so we want to uh, map not only the attributes but also a specific relationship, Uh, set of relation, uh, so a, a mapping is considered uh, admissible if uh, the existing empirical relations are mapped into uh, formal relation in the formal system. In practice, uh, we can take uh, formally We can define that a measurement scale uh, consists of an empirical system, a formal system, and a measurement mapping. So, the empirical system contains uh, a set of entities and a relation. The formal system contains a set of values, here in this case uh, the set of real numbers, and a relation, in this case the relation greater than. The mapping function essentially takes uh, one element of uh, um the empirical uh, system of entities and map it into a number from uh, the real numbers and the uh, this is a mapping such that if you take a and b belonging to uh, the empirical system uh, Whenever you have that A is taller than B, then you also have that uh, the measurement of A is greater than the measurement of B. This is essentially uh, the formalization of what we have said uh, so far. So we we start with an empirical system that has a set of entities and a relationship, and we want to uh, map this uh, the entities, but also the relationship to a formal system that contains uh, the numbers and the corresponding relation. Of course, uh, this kind of relation can be more or less complex, so we can have more uh, or less rich uh, relation systems. Uh, the relation uh, greater than is fairly simple. Uh, we can have more complex empirical relation that need to be mapped into more complex uh, relations in the formal system and uh, the more complex require more complex type of scales in general uh, measurements uh, scales are not unique uh, given an empirical system we can devise several different uh, measures uh, both in terms of uh, set of values and in terms of relation that uh, can be used and in terms also of mapping. So uh, in general, uh, it is possible to transform one admissible mapping into another using what is called an admissible transformation. So uh, when we take uh, uh, a measurement mapping and we compose it with the admissible admissible transformation, we take, uh, we we obtain another homomorphism that is essentially able to map a set of entities into a set of values. Just think in terms of, uh, uh, for instance, uh, uh, measurement of length. Uh, we You can measure uh, the length in terms of uh, uh, meters or in terms of uh, inches or in terms of miles. The idea is that uh, we can essentially transform one uh, scale to the other just, for instance, multiplying the value by a given uh, factor. So in general, we can have several different type of scales based on the complexity of uh, the empirical relation that we want to uh, represent. Remember that uh, the goal of the measurement is representing uh, the entities so that uh, all the relations are preserved. So uh, we can classify uh, the different uh, uh, scales based on uh, how much uh, strict are uh, the transformation In general, uh, the more specific and complex is uh, this empirical uh, relation, uh, the narrower are uh, the set of possible scales that we can use to represent that specific empirical relation. So, when we need to transform uh, from one set to the other, uh, we have a more limited set of uh, admissible transformation. In uh, modern uh, measurement theory, we typically identify five different uh, scale types. Nominal, ordinal, interval, ratio, and absolute where the most uh, rich scale is the absolute where we have a very complex uh, empirical relation that can be represented using this kind of scale and uh, the simplest one is the nominal scale so let's start with the, the nominal scale the nominal scale start with uh, an empirical system where we have an equivalence relation Uh, that is symmetric reflexive and transitive essentially uh, we are uh, just saying that two entities are equivalent so for instance um thinking in terms of uh, um being uh, from uh, a city or being from uh, outside of the city Uh, being a student or not being a student um being married or not being married um being uh, having been graduated or not uh, all the graduated students are equivalent all the non-graduated students are equivalent so we identify essentially uh, different sets. so in our uh, formal way we have uh, Uh, our empirical system that contains a set of uh, entities and this uh, equivalence relationship. And in the formal system we have uh, a set of numbers and uh, the equal. And uh, our mapping function is any function that is able to map uh, an element of uh, the entity set to uh, a number, uh, so that for every pair of elements in the entity set, uh, whenever a is equivalent to b, then we have that the measure of a is equal to the measure of b, and uh, vice versa. So the two are equivalent if and only if the two measure are equal. Essentially, a nominal scale plays the element in the classification. So the relationship is uh, the two elements are in the same or in different uh, classes there is no distinction in terms of uh, uh, number of uh, so any symbolic representation is uh, acceptable we can map our values to uh, numbers but also to uh, strings sequence of characters for instance and there is no order uh, no notion of magnitude so just to give you an example if we take uh, the entities that are uh, cars Uh, we can map the cars into their uh, category, so for instance, uh, um C1 uh, and uh, uh, 500 are two city cars, uh, the Alfa Stelvio is a SUV, uh, while uh, the Huracan is a coupe So, these two are equivalent, while these two are not equivalent. So we have essentially an equivalent relationship that tells us that two cars that are in the same category are equivalent or they are the same while the other are different. Another example of a nominal scale is for instance uh, an empirical system where we have uh, as entities the uh, faults that may occur in a uh, in a software system. Uh, the attribute is uh, uh, the location of the fault. It, when when it was introduced, uh, it can be introduced in the specification, in the design, or uh, while coding. And so we can have a, a mapping that takes uh, an entity and assign one if uh, the fault uh, was introduced in uh, during specification or requirement definition, two if it was uh, a design fault, and three if it was a coding fault of course 1 uh, 2 and 3 are just one set of possible values we can have uh, uh, 101 3.1 and 5 and uh, the measurement is still admissible or we can assign uh, labels s as d and c for instance whenever we have nominal statistics uh, the only operation we can per perform is counting so we can count how many element uh, are present in a specific uh, category and so we can have as a statistics uh, the frequency uh, whenever we want to aggregate uh, different measure one possible uh, aggregation way is to compute the mode that is uh, the category with the highest frequency let's move to uh, the second type of ordinal, or scale, that is called the ordinal. For an ordinal scale, we start uh, with uh, what is called a, uh, an ordinal system, where we have a weak order relation that is reflexive and transitive. It is not symmetric because, of course, if, if one entity is greater than another, it cannot be vice versa. Um So, in our empirical system we have uh, the entities and this weak order relationship, and in the formal system we have the uh, greater than uh, uh, relation. So, uh, every mapping function it is able to take uh, two value values uh, that are in this order, so a is greater than b, uh, only if the measure of a is smaller than the measure of b sorry the vice versa and on the scale typically uh, try to put uh, elements in order so we have an order relationship and uh, every acceptable mapping is any mapping that typically preserve the same order so for instance uh, going back to our example of cars um, if we want to characterize uh, the attribute fuel consume, consumption uh, the two city cars have a low Um, consumption uh, while the SUV as a medium uh, fuel consumption and our uh, coupe as a very high uh, fuel consumption while before um, any city car was typically different from uh, the ADAS or so, uh, the this SUV was different from the a city car and vice versa, in this case, any city car has a lower uh, power uh, fuel consumption than uh, the SUV, and the SUV on its turn has a, a lower uh, fuel consumption than um, the sport car. So uh, the relation is essentially another relationship. A typical example of uh, uh, ordinal scale is uh, when we have a, a statement and we want to measure the agreement of people with this statement. For instance, uh, uh, on a scale that has completely agree, mostly disagree, mostly agree and completely agree. And so we can map uh, the statement. Uh, 2 1 if uh, the person completely disagree 2 if mostly disagree, 3 if uh, mostly agree, and 4 if uh, completely agree. Uh, clearly, this is one admissible mapping, maybe the most obvious, but also uh, minus 2, minus 1, 1 and 10 can be another admissible mapping because they uh, still keep the relation order that existed in the empirical system when we have an ordinal scale uh, in addition to counting we can sort we can sort the element put them in order according to the uh, order relationship so uh, in addition to the uh, statistics that we computed for um, uh, the nominal statistic uh, on a uh, scale we can also have a rank so c uh, which come first and also we can have quantize and compute the median it is if we put all our uh, entities in order according to the relation we can identify which is uh, the one in the middle for the interval scale uh, we have what is called uh, a relation that uh, enable us to compare intervals so whenever we take two elements in the entity system Uh, we can compare the distance, the interval that occurs between these two element with the interval that occurs in another, uh, between another pair of elements. So, uh, in our empirical system, we do, we do not have only uh, just the uh, entities, but we have the product, the Cartesian product of the entities. So we have pair of entities and a, a comparison relation. Our formal system still is uh, still contains uh, an uh, value and the corresponding relation. So, our mapping function is able to uh, map a, a pair of entities into a number. So, that uh, whenever we have four different uh, elements uh, the distance between uh, A and B uh, Is greater than the distance between c and d only if the corresponding measure are one greater than the other in the interval scale we have uh, an empirical system where we have uh, the uh, order of differences so we can compare the differences and uh, we can have as acceptable mapping all uh, the functions that are able to map, uh, to preserve this kind of uh, difference, uh, order of uh, relationship. So, for instance, uh, going to the car, a possible interval scale is the year of introduction. So, for instance, the two-city car will be introduced in 2015, the SUV in 2017, and the uh, sport car, The nel in 2016. The interval between these two is greater than the interval between these two. Keep in mind that uh, whenever you have an interval scale, you have a, a sort of conventional reference point. Uh, so, having 2015 uh, mapped to the year introduction of this car is just uh, due to the adoption of, for instance, uh, the uh, Gregorian calendar. If we use, uh, for instance, the Chinese uh, calendar, uh, the year of introduction of this car is not 2015, but uh, will be, um, I don't know, uh, the, the, the specific different uh, year. So we have a different reference point. So, for instance, uh, let's take uh, entities uh, that um, correspond to uh, activity and we want to characterize the start day of uh, an activity and uh, we can have two different type of um, measure, for instance, having uh, the Gregorian calendar of the Chinese uh, lunar calendar. So, for instance, uh, when... We start on day 36, that is, uh, for instance, uh, 5th of February 2019. Um, the same day, using the Chinese lunar calendar, is uh, the first day of the um, first month of the year of the Big. So, day one uh, corresponds to uh, day 36 uh, using the other calendar. So, the transformation is essentially uh, the uh, Uh, the, the um, EU, uh, the, the European Gregorian calendar, uh, equal to uh, the Sainese uh, uh, calendar plus 36. When we have an interval uh, scale, we can have several different uh, operation performed on them, so we can have some difference or dividing by uh, a scalar number. And therefore we can compute the mean, the variance, of uh, the values that are uh, mapped from uh, the entities. So we can take the uh, real numbers, uh, can compute the mean, compute the variance, and perform several other operation. When we have more complex uh, um, systems, we typically uh, may add additional operation uh, that uh, may help uh, interact with the relation so uh, we can have a, a concatenation operation in the form in the empirical system it is associative monotone and uh, obey to what is called the archimedean postulate where whenever we have two values where p is uh, um succeeds succeeds r Uh, then mm, there exist a number such as that mm, concatenating uh, r n times is uh, a, a value that succeeds p. So, uh, in this case, we have an empirical system where we have the entities, we have uh, the order relationship, and we have this concatenation operation. In the formal system, we have uh, the real numbers, Uh, the greater than um, operator between numbers and the plus operation. So, an admissible mapping of this empirical system is uh, any mapping that uh, essentially makes that uh, for every a and b where a uh, succeeds b, uh, measure of a is greater than the measure of b, and uh, for every three numbers where the composition of uh, a and b succeeds c, uh, if and only if the sum of the measure of a and b is greater than the measure of c of course uh, whenever we have this concatenation operation we have uh, a unique value of 0 so uh, a value that is always uh, smaller than the other is the 0 And uh, no matter how many concatenation you can perform, you get uh, the value that is still uh, smaller than the other. This kind of extensive system, where you have uh, the order relation and uh, you have a concatenation operation, are typically measured using a ratio scale. In a ratio scale, uh, we have a zero element that essentially represent the total lack of an attribute. And uh, Typically, the measurement starts at zero and increase with uh, units that are typically equal. Uh, the length of uh, the physical length is a typical example of a ratio scale. An advisimal transformation when you have a ratio scale is typically something that multiply a measure for a given uh, ratio transformation, ratio value. In our example before, um for instance, we can have uh, our cars, uh, and uh, the attributes is the price, and so we have uh, the attributes in terms of uh, euros. And this is an extensive system, because uh, if we sum a number of uh, values, if we put together all of these, we have a value that is smaller than another one. And this operation is meaningful and uh, they are actually uh, maps something that we know in our empirical system. So uh, if we take uh, as an example, uh, the entities that are person, uh, the attribute is age, uh, we can have uh, uh, the age that is measured in years or in month So the measure, in month is essentially equal to the uh, measure in year multiplied by a given transformation factor that is, in this case, 12. When we have a ratio statistics, we can have a, a division between values, so we can divide two different values by uh, measures, one by another, and um, we can have uh, additional uh, values, for instance, a standardized means difference or the geometric mean, that are more complex uh, statistics that can be performed on this kind of measures. Eventually, uh, we have what is called the ratio scale, where um, the measurement is essentially uh, performed by counting items. So, we have the number of occurrence, uh, the number of entities that uh, we find in a given uh, amount of time. There is only one possible mapping. If we want to know the number of entities uh, of uh, events that occurs in a given number of time we just can count and that number is the only representation. So for instance uh, given an entity of type project we want to know uh, the number of staff that work uh, on the project and that, that is the number of developers. Uh, So the only possible representation is that number. So here is a, a table that uh, summarizes the different type of scales, the corresponding transformation from one measure to the other. and some example so for instance uh, uh, whenever you have a nominal scale the only admissible transformation is uh, the admissible transformation is any one-to-one -one mapping provided that uh, different uh, entities that are not uh, equivalent are assigned to different values uh, when we have an ordinal scale we have uh, we can have any uh, mapping any transformation that keeps the uh, increasing function that is the The difference. Whenever we have an interval scale, we can map one measure to the other using this kind of transformation. Uh, whenever we have a ratio scale, uh, we typically can transform one measure to the other multiply by uh, a value. Uh, the difference between the, these two mapping is essentially due to the fact that in an interval scale we have a zero value that is essentially conventional, is not uh, built into the uh, empirical system. and then we have the the absolute scale whenever uh, the the mapping is essentially um, only the identity mapping because uh, the value is essentially uh, derived from counting uh, the the events or the entities or whatever and so there is only one possible mapping why uh, these different scale are useful because essentially they allow us to um, decide whether a statement concerning some measure is meaningful or not keep in mind that uh, meaningful is different from true meaningful is uh, uh, something that uh, for which we can uh, establish uh, whether uh, we have a uh, truth or not of a statement a non minimum statement is a statement where we are not able to define whether we have uh, the, the, the statement is true or not So, in general, um, when we have a measure, we say that a statement is meaningful if the truth of the statement is invariant of any transformation to other possible scale. So, whenever we can transform uh, one measure to another using an admissible transformation, the truth of the statement must remain the same. It is uh, the conclusion that we can reach is the same independently of the specific measure that we use provided that it is an admissible measure and we transform it to using an admissible transformation So for instance uh, three different statements Fred is twice as tall as Jane uh, is this meaningful um we have to take the two measure of Fred and Jane Uh, then we have to transform the measure to any other possible measure, and then we can uh, decide whether the truth of the statement remain the same in any possible measure. of course uh, if we measure the the item of fried and jane in uh, centimeter in meters uh, in inches uh, or any other uh, unit They will still remain one double of the other, if they are or not. So, that is a meaningful statement. The temperature in Tokyo today is twice that in London. Here, we have to think in terms of a uh, different possible scales. So, uh, temperature can be measured, for instance, in uh, uh, centigrade or in Fahrenheit. Whenever we transform one um value to the divide uh, using the transformation from uh, uh, celsius to uh, to fahrenheit uh, the ratio between the values is typically not preserved remember that here we have a uh, a fine transformation where we multiply and we add something so this statement is not meaningful because uh, the truth of the statement changes based on uh, the scale we adopt. Uh, the difference in temperature between Tokyo and London today is twice that it was yesterday. Now, since temperature is measured on an interval scale, we can clearly compare the values that are corresponding to intervals. And so, this statement is meaningful because uh, comparing uh, the difference that is the intervals uh, is typically, uh, typically remain the same with, uh, whatever scale you use provided that is an uh, admissible scale, an admissible measurement. So based on the type of statement we can, uh, we can make and the statistic uh, uh, operation that we can perform, um, Whenever we want to uh, for instance compute the central tendency of a set of measures uh, we can only apply specific uh, statistics based on the type of measures and the type of relation that we can uh, uh, represent using the specific scale so for instance if we are using a nominal scale uh, the only central tendency we that we can apply is the mode if we use an ordinal scale uh, we can of course apply the mode but also apply the median because we can put all the element in order and so we can operationally uh, compute the median value uh, for uh, interval ratio and absolute uh, in addition to the median and the mode we can also use the mean but we are not uh, we are performing uh, an error whenever we try to compute uh, the the mean for an ordinal scale so uh, question do you think that uh, your grades from uh, 0 to 30 belong to absolute ratio interval ordinal or nominal just think about that think of the type of relation that exists in the empirical system what you are trying to represent and uh, what kind of operation then you can perform